Кейде аяқ киімің сырлып, орны қарадақ болып қалып қояды. Кейін оны мерекелік кештерге, әйтпесе күнделікті жұмысқа кие алмай қаласыз. Ал мұндай дақтарды қалай кетіруге болады, оны пайдалы кеңес айдарынан біле аласыз. Ол үшін сөмкеңізде қажет заттарыңыз жүрсе болғаны, мәселен, лак кетіретін сұйықтық пен мақта немесе қағаз майлықты пайдаланып көріңіз. Мақтаға сұйықтықты құйып сырылған аяқ киімді сүртсеңіз, қарадақ кетіп, аяқ киіміңіз лезде тазарып шыға келеді.